Zan deuh mah ka tuah khak thu hong gen leng, group khat ah sum le pai vai hong gen ni loin mi khat in ah makai ka muan mahmah khat hi. Hih ZBF We Love Zomite i sumpiak, Global Zomi Movement supporter te i sumpiakte pen hih sumta putute i sumbawl nading a kiphal lo ahih manin ah kei bang bek pia nawn kei dingin a pia nuamte in zong pia un la ahi hang ken tua deih lo hi ci. Kei bel online ah a kisum mahmah a pau mengmeng het lo, kisam ka sak luatte kam khat kam nih a gen hi. Tua pen ka lungsim hong vut lua ahih manin ah We Love Zomi hi no, ZDF te huhna hi ta leh Global Zomi Movement supporter te huhna, Zomi Women Power te huhnate pen ama tun nading a tung hi in, Kawlgam hong Pawite in ah buaina hong bawl ciangin ah hih headquarter ZRO in zong kimawk et thei lo, khut zep ai ca ki-en mawk loin Cabinet Committee on Conflict Management ci-in ah ZRO nuai-ah committee khat kidin hi. Tua khit ciangin a tangzai zaw sem a, a hih theih nadingin ci-in ah a min pen a simple mahmah, civil lam zong kihel theih nading banah a Kawlgam sungah i mi a sa mipite a sizung thei ding, mimal khat tek Zangkong maw, Mandalay maw, Kawlpi maw, Tedim, Tonzang cihte a sizung thei ding le ZRA EC te han nadinga mapi a na sem thei ding cih deihna tawh ZDCI, Zogam Development Committee International ci-a hong kiphuankhia in, a tamzaw 99% mah ZRO cabinet te hi in, a dang civil a hong om pen Kawlgam lam pan khat le nih hong om in, hih kong gen duanduan a pen ZDCI nasep ding tawh kisai kong genna hi in, dena kong gen bangin ah no gamdang a omte na, na source mu, na source uh, no kianga thu hong puak kuate hi peuhmah hiam? Na sui pha un la, na encian phot dih un. Tua lo tawh mimal kikap a kigensiat pen hoih lo hi. Na theih nop taktak uh leh kei theihna ciangah Zomi Women Power ten pen EC a dih pen a sum tangin pia kei uh in, a van tawh gentehna in puankhui set ahi zong, motorcycle ahi zong, peili nei pickup te ahi zong in, a tuamtuam a van tawh hong puak ciatciat in ah lungdam huai hi. A nanung pen in ah Cikha ah cini cikhum bek khat a piak ciang uh theihpih ing. Tua hi hin ZDCI hong kihih ciangin ah gamdang a kipan a huh nuam ZDF ahi zong, We Love Zomite ahi zong, Global Zomi Movement Supporter te in ah, ZDCI tungtawn in ah huhna hong pia ding uh hi. Tuate i huhna khempeuh pen galvan leina lamah kizang ding hi. ZPCC te i fundraising committee te hong piakte pen i tangvalte i nek le tak, silh le ten dingin ah zang ni kici ahi hi. Tua ahih manin ah hih ZDF We Love Zomi lamte i sum piak pen kei bang bangzah hong pia na hi uh hiam? Koi ah kizang hiam cih themkha zong a theihpih lo hi. Tua dan a kizek taktak ahih leh ZDCI chairman hih i group ah Pu Pau Lun zong om ahih ciangin ah amah na dong kik sin uh a, upmawh a i gen mawkmawk pen nuam lo hi. Cia ka dawn leh a ban bel bangmah om nawn kei ing. Ka cihnopna ah ei mite pen ut leh kigensia, i upmawh khat pen ut dandan a gen mawk in, tua pen a nuam het lo. I upmawh khat gen in, tua pen ei mahmah in i zak kik teh a takpi sa in ut teng i hong gen mawk teh na nuam lopi khat hi. Kei experience khat mah hong gen leng nuam ka sak mahmah loh khat pen, ei mite gamdang ah a tung naupang zaw deuh i ci diam ah, 90 le kum 2000 kikal a piangte khawng bang zong group khawng ah khat vei kei bang hong gen in, a ut teng gelh in Thang Lian Pau cia hong a suk hi ve. A thugente pen dawng lo ding ka cih hang nuamsa lo ka hih manin ah, lawm aw, nang pen ka ta vual hi cin, nang pian ma-in ah Kawlgam nainganzi ah a na kihel hi. Tawlanzi te ah zong a na kihel hi. Nang dan a hi ci dan a a hong ho pen kuamah thei nai keng. Maban ah nong kidop uh a, khangno lai na hih man un ah makai nong sep theih nading un ah thu kan ciatciat phot un. No sanga experience a nei zawte, kum tam zawte zahtakna na neih kei uh a, nungzui siam na hih kei uh leh makai suak ngei lo ding uh teh ci-in a na dawng ngei. Hihte nih kong genna hang pen huhna hong kipiate pen, na khak nading uh a ZDCI te kiangah khak ding. A hua pen ZDCI te kiangah khak pen van leina hi ding. Fundraising Committee ZPCC i sum piakte pen direct a, i tangvalte nek le tak, silh le ten a kisap bangbang uh a zat ding lamin kikoih in. Tua ahih manin ah, a tua zong a taktakin ah i pankhopnate hangin ei ciang kitung zo. Ahi hang sum pen kicing ci peuhmah om loin, tua kawmkal ah mimal sum a na kila zong om. I tangvalte hong liam in, mi khat liamna pen, nih vei thum vei operation peuh hong kul ciangin ah mi khat tungah India sum teng nga teng guk bei mawk. Tuate pen a hi thei zah ki-en in, EC lamah om ta kei zong headquarter a kipan pen hihte etpih loh theih loh hi ve aw, i et ding uh hi ve aw kici-in kipang dialdial hi cih pen nong theihpih uh leh i theih ding. Tuni a hih group a omte bek ahi lo. Tuni a thugen a za khempeuhte in zong i piakkhiaknate pen manpha hi. Gam le nam a ding i vei taktak a, ahi a i piakkhiakte pen a mawkna kizang peuhmah lo hi cih pen kei theihna tan ah hong gen ning. A hang pen hi ZRO sungah zong kum 30 khawng mah a nasem ta hi in president zong ken tua lai-ah sum le pai pek khat zong ken kem ngei lo. Ka paipih dan pen sum pen finance department in zong ding. Hi in ko constitution policy pungah pen sum zatna a zat ding pen sanction power pen president bek a nei. In cadre te peuhmah sum kisaisak lo cih dan a kipai hi in finance te na sum mu kem uh. Tuate pen a zat nading om ciangah tua teng tua tengah tua zah kizang ding ci-in ken lai tawh sanction na gelh in finance te in a na pia. Tua dan a transparency hoih deuh tak ni a, tuni dong kikalsuan in kum khat ah nih vei audit kibawl hi cih pen nong theihpih ding uh hi. Ka gennopna pen thu tampi tuna ka gennopna hi cih hong gen cian nuam ing.